Zoux Yesu sai-gorx nyei zorng-zengx ih hnoi mbuo hoqc taux hnangv nor, Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc, John chapter 13, verse 35. Disciple of Jesus, part 3, zoux Yesu sai-gorx nyei zorng-zengx, fai gorngv evidence, evidence of being disciple of Jesus oc. John chapter 13, verse 35. Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc. John chapter 13, verse 35. This is Jesus speaking. By this all men will know that you are my disciples, if you have love for one another. Yesu gorngv oc, Yo^han Sou 13 zaang 35 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Naaiv benx zorng-zengx oc, benx evidence bun mbuo mangc taux gorngv mbuo zoux sai-gorx nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ih hnoi lengc jeiv mbuo mangc taux buo nyungc zorng-zengx oc, gorngv taux gorngv benx sai-gorx nyei mienh hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Laengz zingh Zaangc Diex, meih njoux yie mbuo, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih heuc yie mbuo hnangv yie mbuo baaux yie nzung nor. Zaangc Diex, zinh ndaangc meih heuc meih sai-gorx, meih gan jienv koiv-dorn mingh meih mbuox meih sai-gorx, Gan yie maah! Meih nyei sai-gorx gengh guangc jienv ninh mbuo zoux nyei gong, guangc jienv mungz, gan jienv meih mingh. Mv gunv meih jiex jauv buatc mienh zueiz jienv wuov siou nzou, meih gorngv mbuox meih nyei sai-gorx, Gan yie maah! Ninh mbuo guangc jienv zinh nyaanh yiem wuov dieh gan jienv meih mingh. Zaangc Diex, jiex daaih ziex hnyangx jiex daaih, maaih deix lauh aqv, maaih deix mv gaengh lauh, meih yaac heuc yie mbuo fih hnangv nyei, heuc yie mbuo gan meih maah! Liuz yie mbuo maaih ziex dauh guangc jienv nyungc-nyungc dongh yie mbuo zinh ndaangc zaangc zienh nyei, zinh ndaangc yie mbuo zoux nyei zuiz, zinh ndaangc yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, yie mbuo guangc jienv nyungc-nyungc gan jienv meih mingh, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo hnangv haaix nor benx meih nyei sai-gorx, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx meih nyei ziangh hoc benx jiez gorn, benx meih sai-gorx hnangv. Mingh wuov douc ni, yie mbuo hnangv nor caux meih juangc jauv yangh, hnangv nor haih mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, hnangv nor haih yangh duqv horpc jauv, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo oc ih ndorm, Zaangc Diex, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, Zaangc Diex. Mv gunv maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, ninh mbuo hnyouv mv maaih baengh orn fai ni, maaih ziex nyungc kuonx fai ni, tov Ziouv orn ninh mbuo hnyouv oc, Zaangc Diex. Ninh mbuo maaih baengc fai ni, maaih hmuangv doic ziex nyungc fai ni, Zaangc Diex, meih zoux zorc baengc nyei ndie-sai nyei ndie-sai. Corc ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh nyei jauv, Zaangc Diex, nyungc-nyungc meih liuc leiz ziangx, meih mbenc ziangx nyanc hopv yiem mbuo nza'hmien, meih nyei waac hnangv naaiv gorngv. Yiem Ziouv Yesu Giduc, Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih nyungc-nyungc gaux, Zaangc Diex, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Camv nyei dongh yie mbuo oix nyei yie mbuo mv duqv, mv baac nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei Ziouv liuc leiz ziangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih en zingh yie mbuo saauv mv hingh saauv mv nzengc, Zaangc Diex. Gorngv laengz zingh zungv gaux, Zaangc Diex. Mv baac yietc nyungc yie mbuo haih zoux, yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc haih biux mengh yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh weic yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mv daan gorngv Yesu heuc mbuo zoux ninh sai-gorx oc, mv baac Yesu heuc mbuo, Yesu ninh mv daan gorngv heuc mbuo gorngv, Ov, daaih sienx yie hnangv. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh ninh mbuo gorngv gorngv liuz mv deix waac duqv mi'aqv loh. Ninh mbuo laaic duqv gorngv, Ov, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv mbuox mienh zoux ninh sai-gorx, mv zeiz gorngv mbuox mienh mbuox ninh mbuo daaih sienx Yesu hnangv. Maaih camv nyei mbuo mingh mbuox mienh naaic gorngv sienx Yesu nor, dorh ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac, dorh ninh mbuo ziec muoz mingh leiz nor, ninh mbuo maengc daaih mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux Yesu sai-gorx. Mv baac Yesu ninh gorngv, Yiem lungh yiem ndau nyei hatc maaz yie bun mbuo oc. Weic naaiv meih mbuo zuqc mingh mbuox mienh oc, njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Naaiv benx the Great Commission oc, benx Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh Tin-Hungh paaiv nyei, mv daan gorngv paaiv ninh sai-gorx, paaiv taux bun mbuo fih hnangv nyei. Zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh nyei eix leiz naaic gorngv benx hoqc nyei mienh. Hoqc naaic maaih camv nyei mbuo haiz taux oc. Maaih camv gorngv, Ov, gorngv daaih yaauc nyei, hoqc nongx nyei. Hoqc naaic mv gaux oc. Hoqc naaic ei jienv zoux nyei. Zoux Yesu sai-gorx mienh naaic mv daan gorngv hoqc hnangv, oix zuqc benx zipv Ziouv njaaux nyei waac fai muangx Ziouv njaaux nyei waac, ei Ziouv njaaux nyei waac mienh. Sai-gorx nyei mienh naaic mbuo hoqc liuz Ging-Sou, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Gorngv naaiv naaic hnangv nor hnangv ndie-sai nor nyei, mbuo butv baengc naaic mbuo mingh lorz ndie-sai mv gaux oc. Mingh lorz ndie-sai, ninh ndie-sai gorngv mbuo maaih nyungc baengc naaic mv gaux, hiuv duqv mbuo maaih nyungc baengc nyei oc. Mv baac ninh mbuo bun jienv ndie nzuonx daaih heuc meih nyanc zorc baengc, meih mv nyanc oc, tengx mv duqv meih. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor nyei, mbuo mingh taux mbuo gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Yesu, mbuo oix zipv Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv oc. Mbuo gorngv liuz mv deix waac laaic duqv hnangv nor ziangx mi'aqv, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, hnyouv sienx naaic ei jienv zoux yiem maengc oc. Weic naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux zoux Yesu sai-gorx nyei mbiuv, se gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih mbiuv nyei oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zipv oc, mbuo laengz zoux Yesu sai-gorx mienh naaic, benx jiez gorn hoqc nyei mienh. Liuz hoqc nyei mienh, mbuo hoqc liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh nyei mienh, zoux nyei mienh. Yo^han ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc. Weic naaiv mbuo haih mangc duqv cing, mangc duqv hiuv maaih mbiuv nyei, sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh naaic, mv gunv ninh mbuo hnangv nor gorngv aqv baac, Ging-Sou ninh gorngv jienv hnangv mbuo mangc biouv, mbuo hiuv, biouv nor mbuo hiuv duqv ndiangx naaic haaix nyungc nyei. Naaiv naaic yaac fih hnangv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu naaic, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac ih jaax sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo mv oix hnangv nor. Ih jaax sienx Yesu mienh aah, maaih camv mienh ninh mbuo mv oix zoux Yesu sai-gorx. Ninh mbuo laaic duqv gorngv oc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac, mbuo mv zuqc cipv mienv loh, mv zuqc mingh ziec ga'naaiv bun mienv loh, mv zuqc heuc mienh daaih tengx mbuo loh, hnangv nor daaih ziangx mi'aqv loh, mbuo hnangv nor gorngv liuz naaic. Yesu gorngv mv zeiz hnangv nor. Mbuo naaic, mbuo laaic duqv hnangv nor zoux sai-gorx nyei, hnangv nor mv zeiz. Yesu gorngv zoux sai-gorx mienh zuqc maaih, mv daan gorngv mbuo nyei maengc naaic ganh nyungc, mv daan gorngv mbuo nyei ginv naaic ganh nyungc, mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc maaih zorng-zengx gorngv mbuo gengh benx ninh naamh nyouz. Maaih camv nyungc zorng-zengx nyei, mv baac ih hnoi daaih gorngv taux buo nyungc zorng-zengx. Buo nyungc zorng-zengx gorngv zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc hnangv jang mbuo doqc nor, zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei waac oc. Da'yietv nyungc zorng-zengx gorngv taux zoux Yesu sai-gorx zanc-zanc ei Ziouv nyei waac. Da'yietv nyungc zoux Yesu sai-gorx zorng-zengx naaic se zanc-zanc ei Ziouv nyei waac. Yesu ganh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Yo^han Sou 8 zaang 31 yiemc. Meih mbuo gengh zanc-zanc ei oc, mv zeiz ei deix mv ei deix, mv zeiz ei caamx mv ei caamx. Naaiv mbuo buatc nyei zien sai-gorx mienh aah, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih yiem maengc, longx, ciouv, buangh kouv naanc, buangh njien-youh fai, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaic mv yienc. Mv gunv maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem ninh mbuo maengc naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic mv yienc taux diuh nyungc dongh ninh mbuo zoux nyei. Naaiv jienv nyei mbuo buatc cing nyei taux gorngv zoux sai-gorx nyei mienh nyei hnyouv oc. Ziouv nyei waac naaic zuqc zanc-zanc ziangh jienv, zanc-zanc yienc taux ninh mbuo nyei maengc, zanc-zanc goiv ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic jienv nyei zanc-zanc dorh ninh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, Tin-Hungh nyei waac horpc zuqc zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, dorh mbuo haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc yiem Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, zoux Yesu sai-gorx mienh da'yietv nyungc mbiuv naaic zuqc zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac mv bun mv zoux hatc maaz yiem mbuo nyei maengc naaic, mv maaih haaix dauh gorngv oc. Yiem mbuo doqc Ging-Sou yie loc gorngv oc, se gorngv mienh njaaux mbuo naaic, corc Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo, mbuo mv yienc oc, mv maaih haaix dauh haih yienc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux yietc kang jiex kang, zeix mbuo daaih haaix dauh gorngv mbuox mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zungv muangx. Yungz mbuo daaih haaix dauh gorngv mbuox mbuo hnangv nor ziangh, mbuo gauh fatv mv muangx. Liuz nor ga'hlen nyei mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo gauh fatv mv muangx mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh mbuo muangx dongh zeix mbuo daaih haaix dauh nyei waac nor, mbuo muangx yungz mbuo daaih haaix dauh waac, liuz mbuo muangx dongh mienh ei dongh zeix mbuo daaih haaix dauh nyei waac. Naaic hungh heic nyei. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv gorngv haih muangx Tin-Hungh waac, haih gamh nziex Tin-Hungh waac, haih taaih Tin-Hungh waac, hungh heic njaaux nyei. Weic zuqc mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo cih cunx ndorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv nor nyei, zuqc zanc-zanc ei Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac zuqc zoux cih cunx ndorqc. Weic naaiv oc, mbuo haih ei weic zuqc mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic mbuo mv daan gorngv mbuo haih hiuv duqv haih ei naaic hnangv nor zoux oc. Mv zeiz gorngv mbuo mienh njaaux mbuo daaih hnangv oc, mbuo ganh nyei maengc mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac naaic hnangv nor nyei. Mv gunv mienh njaaux ndongc haaix baac, mv gunv mbuo doqc ndongc haaix baac, mv gunv mienh gorngv ndongc haaix baac, se gorngv mbuo gengh mv maaih hnyouv oix zipv, mv maaih hnyouv oix ei naaic, tengx mv duqv mbuo oc. Haaix youz gorngv nor, nzunc baav naaic mv zeiz mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo hiuv nyei, mbuo ganh mv ei hnangv. Yie mingh nyanc hnaangx loc caux nyei janx-doic mbuo nyanc hnaangx, ninh gorngv meih ndongc naaic faix nyanc hnaangx daaih camv oc. Yie daaih gengh nyanc camv gorngv nyei, nyei janx-doic naaic ninh mbuo maaih deix naaic ninh mbuo nyanc nziaamv-gaam baengc oc, liuz nor ninh mbuo nyanc norm, ninh mbuo hlo gorngv mv baac nyanc yietc mbo sup, ninh mbuo ganh zungv oix nyanc hnaangx mi'aqv, liuz ninh mbuo nyanc yietc mbo sup hnangv. Yie nor yie daaih mingh taux maaiz 10 ndorn nyaanh naaiv, daaih i nzormc buo nzormc zuqc nyanc weic zuqc yietc nzormc naaic funx jaaix nyei oc. Ninh mbuo gorngv meih naaic ga'sie daaih faix haaix nor zaangh duqv. Yie nyanc liuz nor yie nzuonx maengx jauv, yie gorngv feix duqv yie mv nyanc se nyanc liuz nor mv nzunc haaix baac maaih i nqanx haaix baac mi'aqv, yie nor la'haaix mv benx yiem oc, nzuonx daaih ngopv jienv mingh. Mv baac se gorngv yie mv hiuv duqv nyei, yie hiuv duqv nyei oc, mbuo nyanc gauh zoqc nor mbuo gauh jaic deix, gauh wangc siangx deix. Mbuo nyanc gauh camv, se gorngv mbuo zoux nyei qaqv gauh zoqc deix, calorie naaic mbuo burn gauh zoqc deix, mbuo nyanc bieqc gauh camv deix mbuo daaih junc, mbuo nongc cuotv camv oc, mbuo nyanc zoqc nor daaih jaic. Naaic hnangv nor yie hiuv duqv nzengc, haaix nyungc nyanc naaic zeiz hiuv duqv nzengc. Ganh mv ei hnangv oc, zueiz jienv ndau mbuo nyanc mbuo mv gunv hnangv. Yie gorngv naaic hnangv nor nyei, maaih camv nyei oc, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei, ninh mbuo ganh mv ei hnangv. M'daaih yie gorngv nyanc hnaangx nor, nyei maengc hnangv nor. Mbuo zanc-zanc ei Ziouv nyei waac fai zorqv Ziouv nyei waac daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, fai gorngv zorqv Ziouv nyei waac naaic maaih eix leiz naaic gorngv mbuo ginv nyei, zoux nyei, mingh nyei, mangc nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic ei Ziouv nyei waac nzengc. Naaic hnangv nor nyei, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic ei Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv haaix nyungc mbienc bun yie nor yie ei, haaix nyungc mv mbienc yie mv ei oc. Maaih camv sienx Tin-Hungh mienh naaic heuc selective Christian oc. Haaix nyungc haiz mbienc daaih nor yie mbuo ei nyei, haaix nyungc mv mbienc nor mv ei, haaix nyungc haiz oix daaih nor mbuo ei, mv oix mv ei. Ninh mbuo mv zeiz zoux Tin-Hungh nyei sai-gorx dongh zanc-zanc ei Ziouv nyei waac. Ninh mbuo nyei maengc naaic mv yienc nyei, mv yienc caux leiz-fingx. Haaix nyungc zuqc daaih zuqc, dorngc daaih dorngc yiem Tin-Hungh waac, mv yienc zuangv mbuo nyei leiz-fingx, mv yienc dongh mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc mienh naaic baac mbuo nyei maengc naaic mv yienc weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei, mv gunv mbuo gorngv nyei sic, zoux nyei jauv, mbuo mingh nyei dorngx, mbuo mangc nyei dorngx, nyungc-nyungc naaic ei nzengc Tin-Hungh waac mv yienc. Zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, jiez gorn naaic dongh ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Liuz yiem naaic mingh wuov douh oc, zoux jienv sai-gorx mingh. Liuz ninh mbuo zanc-zanc ei jienv, hiuv duqv zuqc ziangh hoc mbuo ei jienv zoqc nyei, hoqc camv jienv mingh mbuo ei jienv mingh. Zinh ndaangc mbuo gorngv sienx daaih naaic mbuo mv hiuv duqv maaih ziex nyungc mbuo zoux dorngc oc, maaih deix zoux daaih zorpc jienv mienv nyei jauv fai oc. Liuz mbuo hiuv duqv daaih nor mbuo yienc jienv mingh, yienc jienv mingh, mbuo hiuv duqv naaic mbuo yienc jienv mingh. Naaiv naaic sienx fim naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv mbuo zoux ei jienv hnangv nor nyei. Zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic oix zuqc zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic oix zuqc ei nzengc Ziouv oc. Haih gorngv hnangv nor haih? Mbuo ganh mv haih lorqc. Mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun Singx Lingh dorh hnangv. Mv zeiz nor nduqc dangh hnangv mbuo dorngc mi'aqv. Mbuo buatc taux mbuo nyei laangz oc, nduqc dangh hnangv mienh zoux hnangv oc, hoic ziex dauh mienh. Maaih dauh mienh zoux dorngc oc, niouv cie hopv duqv nquin jiex jauv yiem I-5, jiex ga'diuh jauv zong zuqc mun 14 dauh mienh. Maaih deix zuqc gaatv ninh mbuo zaux ndutv weic zuqc maaih nduqc dauh mienh ginv daaih hnangv. Wuov deix niouv jienv cie nor deix deix liemh zeih jiex jauv zong zuqc, zaeqv jienv i mong nyei ziangh hoc mienh. Naaic yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Nzunc baav naaic mbuo mv gunv jienv mbuo ganh oc, dangh baav hnangv mbuo zoux nyei oc, dorngc mi'aqv. Yie gorngv nyei lorqc, mv bun Singx Lingh gunv jienv naaic mbuo mv haih zanc-zanc ei Ziouv nyei waac qiex jiez jauv hnangv nor oc. Yie haaix zanc hoqc taux deix jauv, zorqv meih mv faix fim nor, nduqc dangh hnangv mienh zoux cuoqv zuqc mbuo mi'aqv. Mv horpc zuqc cuoqv zuqc oc, mv baac weic zuqc mbuo ganh mv gunv taux hnangv nor oc. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, nzunc baav naaic mbuo ginv oc. Nzunc baav naaic mv jienv, mv baac mbuo ginv dorngc mingh hnangv nor. Zoux jienv nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh nyei biuv naaic da'yietv nyungc, fai sienx Tin-Hungh mienh zorng-zengx evidence naaic da'yietv nyungc oix zuqc zanc-zanc ei Ziouv nyei waac. Yesu ganh gorngv, se gorngv meih mbuo zanc-zanc ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo za'gengh zoux yie nyei sai-gorx. Mv zeiz zoux yie nyei sai-gorx, za'gengh zoux yie nyei sai-gorx oc. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, mbuo za'gengh zoux ninh nyei sai-gorx. Maaih deix naaic zeiz lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mv za'gengh sienx Tin-Hungh oc. Da'yietv nyungc naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc zoux sai-gorx mienh naaic hnangv nor, mbuo buatc camv nyei ninh mbuo naaic la'guaih oc. Maaih deix naaic, la'guaih jorm deix i ziex taamx, la'guaih jorm deix i ziex hnoi, zoux wuov zoux naaiv, zoux deix naaiv zoux deix wuov. Mbuo nyei maengc naaic hnangv yie gorngv nor, maaih mienh camv nyei naaic ninh mbuo zoux sai-gorx mienh naaic hnangv wuov yangh i maengx laatc nor nyei. Maaih jiex zaux caaiv jienv bung, maaih jiex caux caaiv jienv bung, lamz deix naaiv lamz deix wuov, lamz deix naaiv lamz deix wuov. Sienx Tin-Hungh mienh mv haih oc. Mbuo mv haih liemh zeih hnangv nor. Mbuo se gorngv mbuo weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo jiex mv bung oc, mbuo buov guangc nzengc loz nyei jauv, mbuo benx siang-zeix daaih mienh, mbuo gengh yangh siang-zeix daaih jauv. Naaic jiex nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, zoux sai-gorx naaic hnangv nor. Zanc-zanc ei Ziouv nyei waac naaic hnangv yie gorngv nor, mv zeiz hungh hec oc, bun mbuo taux mbuo nyei maengc naaic. Zorngv mbuo ganh zaah taux mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei mv zeiz hungh hec dangh. Weic mbuo zoux hnyouv oc, weic naaiv mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv nyei hnangv yie gorngv nor. Maaih deix mienh maaih ziex nyungc yiem mbuo maengc naaic piatv oc. Maaih deix naaic mbuo zoux nyei jauv fai ni, gorngv nyei jauv fai ni, zoux haaix nyungc jauv fai yiem mbuo nyei maengc naaic, dongh mbuo zanc-zanc piatv, zanc-zanc ndorpc nyei jauv oc. Mbuo hnamv jienv oix yienc mv baac zanc-zanc ndorpc nyei jauv, zanc-zanc suei jauv oc. Hnangv nor mbuo gauh faix ging hnyouv taux naaic. Hnangv yie gorngv ziex nzunc mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic zinh ndaangc mbuo buatc faix oc, mbuo gorngv waac suonc nyei, mbuo nyei fu'jueiv oix muangx naaic suonc, mbuo yaac muangx nyei. Mv zeiz nunh nauc nauc gorngv daaih ninh mbuo sai gamh nziex mbuo daaih muangx nyei, ninh mbuo muangx weic zuqc ninh gamh nziex mbuo naaic hnangv nor mv zeiz oc. Mv baac meih gorngv waac suonc nyei nor mv zeiz hnangv nor. Yie gorngv waac daaih mbui nyei mienh, nzunc baav nor fai fiuv sic mv baac gorngv daaih haeqv daic mienh oc, haeqv daic fu'jueiv hnangv. Liuz naaic ninh mv zeiz muangx weic zuqc ninh mbuo hnamv meih, gamh nziex meih, fai ninh mbuo hneiv meih oc, ninh mbuo gamh nziex gorx mv baac duqv hnamv nyei cuotv daaih. Liuz yie zuqc ging jienv hnyouv, ninh mbuo muangx naaic gorngv faix nyei, ninh mbuo haiz nyei. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc gengh ging jienv mbungh jienv nyei, Tin-Hungh nyei waac zuqc gengh zanc-zanc zanc jienv mbuo nyei hnyouv, mv zeiz nor mbuo zoux dorngc nyei. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc nyei ziangh hoc nor maaih nyei, ih zanc nor camv nyei mv maaih. Niouv jienv cie jiex jauv oc, maaih deix mienh naaic ninh mbuo mangc jienv zunc jienv mbuo nyei ga'kuotv nqaang daaih fatv gorx, mbuo yietv jiex liuz ninh mbuo aengx yietv jiex mbuo nyei ndaangc mingh. Maaih deix mienh zungv laaix naaic zungv sai qiex jiez niouv cie ziangh hoc nyei. Mv baac naaic yiem mbuo ginv, zorqv mbuo faix fim ging jienv hnyouv nor, mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv mienh zoux hnyouv huaang oc. Mbuo mv huaang se binc mienh, mbuo daaih nongx deix deix. Yie gorngv nyei fangx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv jienv nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo heuc mbuo zuqc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Zanc jienv hnyouv oc, ziux yiez fei fangv Ziouv waac naaic, haaix zanc naaic jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Mv gunv gorngv mbuo deix baav mbuo gorngv pou-tong waac, mv baac mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei waac, hnangv haaix nor gorngv heuc mbuo hnangv nor ziangh, heuc mbuo hnangv nor zoux, heuc mbuo hnangv nor gorngv, heuc mbuo hnangv nor dau, heuc mbuo hnangv nor. Maaih camv nyei oc, mbuo yiem zuangx mienh naaic, nzunc baav mienh gorngv horpc mbuo fai, mv baac mbuo zorqv mbuo maaih Tin-Hungh waac zanc jienv mbuo nor, mbuo hnangv nor dau nor mbuo, mbuo hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh waac njaaux taux mbuo hnangv nor. Weic naaiv yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv, yie mbuo haiz liuz kuv fienx oc, yie mbuo hnangv nor mbuox mbuo, weic zuqc hnyouv kuv fienx naaic haih tengx duqv mbuo nyei maengc. Kuv fienx naaic jienv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv zipv kuv fienx nyei mienh, mbuo haih ziangh ei jienv kuv fienx naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih zanc naaic. Zanc naaic yie mv hiuv duqv nor gorngv lorqc, maaih deix mienh naaic nor ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo sai hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv nyei, naaic mv zeiz nyei. Yie gorngv eix leiz naaic, horpc zuqc nor yiem ih hnoi nzuonx mingh oc, yiem Monday mingh taux Saturday naaic, mbuo zanc-zanc zanc taux Tin-Hungh nyei waac, Zanc-zanc doqc taux Tin-Hungh waac, muangx taux Tin-Hungh waac, hiuv taux Tin-Hungh waac, hnamv taux Tin-Hungh waac. Horpc zuqc hnangv nor jienv nyei, liuz ih hnoi mbuo gapv zunv daaih mbuo se daaih juangc jienv hoqc nyungc. Se gorngv mv zeiz nor, mbuo biaa hnoi juqv hnoi jiex daaih naaic mbuo mv mangc ih dangh, ih hnoi mbuo jiez gorn koi dangh 30 buon naaic, gengh mbuo gengh benx ngorc hnaangx nyei mienh oc. Mv daan hnangv, gengh benx nyienv nyei mienh aqv, weic zuqc mbuo siec hnoi nyanc donx hnaangx hnangv nor, gengh benx nyienv, gengh kouv nyei yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mv haih bun mbuo zanc-zanc zanc jienv nyei mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh waac mv zanc-zanc haih zanc weic zuqc mbuo mv hoqc taux Tin-Hungh waac. Naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo jiu-baang yie oix gorngv mbuox mbuo, kungx oix gorngv mbuox mbuo heuc doqc Tin-Hungh waac, doqc Tin-Hungh waac, doqc liuz ei jienv. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc yienc naaic, mbuo doqc liuz mbuo ei jienv oc. Doqc liuz ei jienv mbuo mangc jiez gorn yienc mbuo nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, zoux sai-gorx mienh nyei zorng-zengx oc. Da'nyeic nyungc zoux sai-gorx nyei zorng-zengx se zanc-zanc hnamv Ziouv caux Ziouv nyei mienh. Zanc-zanc hnamv Ziouv oc, mv daan hnangv, caux hnamv Ziouv nyei mienh. Yesu ganh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yesu gorngv zuangx mienh hiuv duqv mbuo zoux ninh sai-gorx benx zorng-zengx oc. Jangx gorngv, se gorngv mbuo zanc-zanc oc, zanc-zanc zanc jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh sai-gorx. Ih zanc ninh gorngv se gorngv mbuo laanh hnamv laanh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac laanh hnamv laanh nor, mienh ziouc hiuv duqv gorngv mbuo benx ninh sai-gorx. Mv nyungc hnamv naaiv mv zeiz pou-tong nyei hnamv oc. Hnamv mangc gaax mienh naaiv zoux Tin-Hungh longx bun yie. Mv baac mv nyungc hnamv nor, yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux mv joux waac naaiv benx siev nyei hnamv aac. Mv zeiz mienh zic duqv, mv zeiz mienh horpc duqv duqv, mv zeiz mienh puix duqv, mv baac mbuo ginv hnamv ninh mbuo. Ndaangc mbuo mbuox kuv fienx oc, maaih deix mienh mbuo zoux doqc mbuo fai oc, maaih mienh gorngv daaih ki kuv fienx nyei jauv fai, mv baac mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx weic zuqc mbuo hnamv ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo oc. Zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, mv daan gorngv kungx hoqc Tin-Hungh nyei waac, hoqc Yesu nyei waac hnangv, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux oc. Yesu hnangv haaix nor hnamv, mbuo zuqc hnangv wuov nor hnamv. Yesu nyei hnamv naaic benx siev nyei hnamv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei, mbuo buatc taux hnangv mbuo zoux cing-jaa, maaih deix mienh zoux cing-jaa nor, zungv tengx jienv zoux gong oc. Naaic mv zeiz buic gong, naaic benx siev nyei hnamv oc. Yie mangc taux, weic zuqc mbuo jangx taux ninh caux mbuo juangc jienv oc, zaih ninh caux jienv mbuo daaih buoqc zaangc. Naaic nor mbuo buatc oc, ninh mbuo zoux hingh, mbuo zoux cing-jaa mienh tengx jienv zoux, mv daan mingh zoux lai zoux ziex nyungc. Naaic benx hnamv nyei jauv bun tong oc, bun mangc taux. Yie buatc taux naaic mv zeiz gorngv mbuo mingh zoux cing-jaa hnangv. Naaic nyungc bun mbuo fangx naaic hnangv nor nyei, hnamv zoux cuotv daaih naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv daan gorngv hnamv naaic benx siev nyei hnamv hnangv. Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux hnangv. Naaiv jienv nyei mbuo maengc oc, camv nyei mbuo maengc hnamv naaiv gengh aqc gorngv fungc aqv. Aqc gorngv bun mbuo hnamv taux naaic, zorqv hungh hec nyei. Ging-Sou ninh gorngv, dongh mbuo hnamv dongh hungh hec nyei hnamv wuov deix naaic, mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix hnamv nyei. Mv daan gorngv hnamv dongh benx siev hnamv, mv baac hnamv mbuo nyei win-wangv deix oc. Maaih deix baav mienh mbuo zoux dorngc mbuo nor, mbuo buatc ninh mbuo naaic ziex ziepc hnyangx buatc taux nor, mbuo jangx taux nyungc longx nyei sic fai oc. Mbuo haih ginv jangx taux longx nyei sic nyei. Mv baac maaih camv mienh mv zeiz nor, ziex ziepc hnyangx mbuo mv buatc, mv baac buatc taux ninh mbuo nor jangx taux mv benx nyei sic fai oc. Mv baac naaiv naaic Yesu gorngv mbuox mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Naaic gengh aqc gorngv bun mbuo, yietc nyungc naaic cuotv liuz Tin-Hungh nyei hnamv liouc cuotv bun mbuo naaic. Yesu ninh hnamv naaic ninh siev, Yesu ninh hnamv naaic ninh guangc oc. Yesu zoux nyungc zeiv nyei. Se gorngv maaih dauh mienh zorqv meih ding jienv ziepc nzaangc jaax, mborqv duqv meih oix daic nyei oc, ninh ding jienv meih, meih guangc ninh mbuo zuiz nyei fai? Yesu ninh zoux nyungc zeiv oc. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax ninh gorngv oc, mbuox Zaangc Diex, guangc ninh mbuo nyei zuiz. M'deix mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc. Ninh mbuo ding jienv ninh yiem ziepc nzaangc jaax oc. Mbuo mienh nor, maaih dauh mienh hnangv nor zoux doqc bun meih, zoux hoic bun meih nor, bun duqv meih ndongc haaix qiex jiez fai oc. Mv baac oc, ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv guangc ninh mbuo zuiz, Zaangc Diex, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Naaiv benx guangc zuiz nyei hnamv, benx siev maengc nyei hnamv oc. Naaiv yaac fih hnangv nyei maaih ziex dauh. Yiem Ging-Sou naaic maaih ziex dauh ninh mbuo maaih nyungc-nyungc zeiv, maaih nyungc fangx bun mbuo mangc taux siev nyei hnamv, dongh nyungc hnamv nor. Yesu hnangv naaiv biux mengh nyei ninh nyei hnamv bun taux mbuo. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yesu ninh hnamv ninh siev, Yesu ninh hnamv ninh guangc mbuo zuiz, Yesu ninh hnamv oc, ninh zoux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, ninh bun nyei fuqv naaic mbuo hnamv zaaic oc. Longx nyei jauv naaic mbuo hnamv zaaic yiem mbuo nyei maengc nyei. Yie mangc taux oc, mingh taux haaix ndau baac buatc mienh camv naaic cie ndui-ndui nyei oc. Yiem mbuo deic-bung naaic maaih cie oc. Yiem mbuo deic-bung naaic maaih fangx-nangh nyei ga'naaiv mangc oc. Faix fai hlo naaic mv jienv. Yiem mbuo naaic maaih norm ตู้เย็น fai maaih refrigerator oc. Maaih norm ga'naaiv namx mbuo dapv lai daaih mv huv nyei ga'naaiv oc, norm hieh ndongh naaic. Song mbuo maaih naaiv funx jaaix haic, maaih ziex norm deic-bung naaic ninh mbuo mv maaih deix ga'naaiv. Ninh mbuo corc zuqc kangx ninh mbuo ga'naaiv hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor. Maaih ziex norm deic-bung naaic mbuo corc zuqc longc ndiangx, longc ndiangx buov daaih zouv ninh mbuo ga'naaiv. Mbuo naaiv gengh hungh hec gorngv mbienc gorngv maaih ziex norm deic-bung naaic ninh mbuo oix nzaaux wuom-jorm, ninh mbuo corc zuqc tapv wuom. Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en nyei, mbuo longc wuom mbuo niouv daaih, oix nzaaux hietv niouv wuom cuotv daaih niouv aqv, longc buoz yietv dongz hnangv wuom cuotv daaih, wuom-namx wuom-jorm haaix nyungc duqv nzengc. Yuoqv ziangh hoc mbuo zuqc bungx namx maaih duqv, bungx jorm maaih duqv, yiem mbuo niouv duqv mi'aqv. Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv nongx oc, mbuo ndongc naaiv. Hnangv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zungv gorngv baaux nzung gorngv njiec cie zungv zuqc caaiv ndau oc. Ih zanc wuov njiec cie caaiv cement, caaiv carpet. Mv baac mbuo maaih haaix dauh jiez sin daaih gorngv, O Ziouv, yie laengz zingh ih ndorm yie mingh buoqc zaangc meih. Laengz zingh gorngv deix ziex nyungc, laengz zingh gorngv nyei maengc, laengz zingh gorngv naaiv. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zuqc zanc-zanc hnamv Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei hnamv naaic gengh biux mengh gorngv bun mbuo. Zorngv mbuo hnamv Tin-Hungh yaac, mbuo yaac oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux dongh yiem mbuo ga'hlen nyei mienh. Janx nyei waac gorngv contagious oc. Tin-Hungh nyei hnamv naaic zuqc benx contagious nyei, hnangv baengc jiex nor. Sorng meih yiem zuqc mienh oc, mienh hopv zuqc meih fai oc, mbuo buatc yietc biauv biauv mienh butv baengc hnangv nor mbuo haiz oc, mbuo nyei naaiv laangz mbuo haiz gorngv mv buatc mienh butv baengc, haiz yietc biauv biauv mienh butv baengc. Weic zuqc juangc jienv oc, mv dauh nyei baengc jiex, mv dauh mv dauh baengc jiex, hnamv naaic oix zuqc haih jiex doic oc. Hnangv nor nyei, mbuo nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv naaic yiem mbuo nyei maengc naaic yaac oix zuqc jiex doic nyei. Weic zuqc Yesu ninh zoux zorng-zengx oc, yiem ninh sai-gorx, Yesu nyei hnamv liouc njiec ninh sai-gorx, ninh sai-gorx liouc njiec dongh bun yiem ga'hlen wuov deix mienh, yiem wuov saengv ninh mbuo laangz oc, benx hnangv jangx jiex doic nor, longx nyei hnamv jiex doic dauh. Hnangv nor naaic yiem mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, mbuo nyei hnamv oc, jiex mbuo nyei nqox, jiex mbuo nyei auv, jiex mbuo nyei fu'jueiv, jiex mbuo muoz-doic, jiex mbuo cien-ceqv, jiex mbuo laangz zong doic nyei fai? Hnamv yie gorngv taux gorngv Ging-Sou gorngv taux ziex nyungc nyei, hnyouv ndaauv, hnyouv longx, korv-lienh, zoux ziex nyungc, hnamv a'hneiv waaic nyei sic, gorngv zien nyei jauv, zoux longx nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv, naaiv naaic maaih ziex nyungc nyei ninh gorngv taux mbuo, mbuo dongh mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc oc, mbuo buatc mienh oc, ninh mbuo zieqv duqv ziex nyungc nyei. Ninh mbuo zieqv duqv nyei, mbuo buatc gorngv taux ziex nyungc, jangx taux ziex nyungc nyei. Sienx Tin-Hungh daaih mbuo buatc camv nyei, mbuo mv zieqv duqv longx nyei sic, mbuo duqv guenx mienh nyei. Naaiv naaic mbuo biauv naaic wuom mv daic nor, mbuo mv hiuv duqv wuom jaaix oc. Zeiz hnangv. Zorngv maaih norm paaih daic yiem mbuo biauv zanc mv maaih wuom yietc hnoi nor, mbuo hiuv duqv mbuo wuom jaaix gormx fungc aqv. Mbuo douz daic yietc hnoi fai nor, mbuo hiuv duqv douz jaaix mi'aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Nzunc baav mbuo duqv longx gorx mbuo la'kuqv longx nyei sic. Hnangv nor nyei. Naaiv jien nyei mbuo mangc taux ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv oc, mv gaengh mbiaangx yangh nyei sic, meih haih zoux nyungc-nyungc maaih nyungc-nyungc wuonh zaang. Mv baac meih maaih sienx fim henv gorx meih gorngv oc, mv baac meih mv maaih hnamv oc, zoux mv cuotv haaix nyungc, meih ziouc mv maaih zic zinh. Ninh gorngv oc, hnamv naaic gengh jienv gorngv nyei, nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh hnamv naaic mv jiex oc. Naaiv mv gunv meih maaih wuonh zaang fai meih maaih haaix nyungc fai oc, meih haih gorngv mv gaengh mbiaangx yangh sic fai maaih ziex nyungc Tin-Hungh bun nyei douc waac nyei, bun mienh lengc jeiv nyei fai oc, meih gorngv heuc mbong tuix mbong zorqv tuix fai oc, maaih nyungc sienx fim fai oc, mv baac meih mv maaih hnamv mienh oc, yie ziouc mv zic zinh. Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac hnamv Tin-Hungh oc. Naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh nyei hnamv naaic benx i diuh lingc oc. Maaih dauh mienh daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aac, lingc naaic haaix diuh lingc oc? Naaiv ziex baeqv diuh lingc, haaix diuh lingc jienv jiex deix zungv naaiv nzutv zunv daaih gorngv naaic hnangv nor? Yesu gorngv yietc zungv lingc nzutv zunv daaih gorngv naaic benx i diuh. Da'yietv diuh, diuh naaic longc nzengc meih hnyouv, longc nzengc meih za'eix, longc nzengc meih qaqv, meih cong-mengh hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaic jienv jiex wuov diuh lingc aqv. Da'nyeic diuh lingc oc, hnamv mienh hnangv hnamv meih ganh nor. Da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh oc, longc nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, mbuo hnamv Tin-Hungh, biux mengh gorngv mbuo benx ninh sai-gorx. Benx ninh sai-gorx mienh, mbuo yaac haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv daaih bun taux mienh benx da'nyeic wuov diuh lingc jienv jiex. Se gorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc camv, mv baac zorqv mbuo hnamv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, mbuo yaac hnamv mienh longc nzengc mbuo hnyouv, mbuo zoux dongh ei nzengc ninh nyei lingc aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnamv naaic oix zuqc jiez gorn yiem Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh zeiz hnamv nyei gorn. Yie nor gorngv mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh naaic, mv haih hnamv mbuo hmuangv zong mienh, mbuo mv haih hnamv ga'nyiec mienh, oix zuqc hnamv jiez gorn yiem Tin-Hungh. Jienv nyei oc, mbuo ziouc haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ga'hlen nyei mienh. Hnamv naaic mv zeiz gorngv mbuo buatc mienh zoux dorngc mbuo yaac mv klo mv guenx goux zeiz lorqc. Hnamv naaic mbuo mv maaih a'hneiv waaic sic. Maaih leiz gorngv nzunc nzunc gorngv taux hnamv naaic yie mbuox taux naaiv oc. Hnamv naaic nor weic zuqc mbuo gengh hnamv naaic, mbuo zuqc mbuox mienh taux zien leiz jauv, zuqc nyei jauv, dongh bun mienh haih simv nqoi mv haih hoic zuqc maengc nyei jauv. Naaic hnangv nor nyei, bun mbuo hnamv taux hnamv naaic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, zorng-zengx. Da'faam nyungc zorng-zengx gorngv taux gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx. Da'yietv, da'faam nyungc ninh gorngv taux gorngv zoux naaic mbuo zanc-zanc ziangh jienv Ziouv fai gorngv ziangh biouv gitv yiem mbuo nyei maengc. Yesu ganh gorngv oc, mv deix zungv naaiv Yesu ganh gorngv nzengc, se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo oc. Se gorngv mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Yesu ganh gorngv nzengc mv deix naaiv oc, buo nyungc naaiv. Ninh gorngv mbuo benx nyei sai-gorx, se gorngv mbuo zanc-zanc ei jienv nyei lingc zoux. Meih mbuo benx nyei sai-gorx, se gorngv mbuo zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Meih mbuo benx nyei sai-gorx, se gorngv mbuo ziangh jienv Tin-Hungh, ziangh biouv gitv oc. Mv haih ziangh biouv cuotv liuz mbuo ziangh jienv Tin-Hungh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux sai-gorx nyei mienh oc, zoux sai-gorx nyei mienh naaic oix zuqc ziangh biouv. Mv ziangh biouv nyei mienh naaic doix-dekc taux gorngv zoux sai-gorx nyei mienh. Mbuo nyei maengc naaic mv ziangh biouv nor, doix-dekc taux gorngv zoux sai-gorx weic zuqc zoux sai-gorx mienh ziangh biouv. Weic naaiv mbuo buatc cing nyei yiem Singx Nzung Sou oc, Biouv naaic yiem wuov Gaa^laa^tie Sou mbuo buatc taux ziex nyungc nyei. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac Singx Lingh ziangh nyei biouv se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Singx Lingh nyei biouv naaic hnangv nor, meih oix zuqc ziangh naaiv nyungc biouv yiem meih maengc, meih sienx liuz Tin-Hungh, meih benx ninh sai-gorx mienh, mbuo mangc duqv cing naaic meih oix zuqc maaih hnangv nor. Singx Lingh ziangh nyei biouv fai gorngv mbuo ziangh yiem Tin-Hungh naaic hnangv nor, bun mbuo maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Maaih leiz gorngv mv gunv mbuo nyei sic haaix nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc mv baac mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo buatc taux ziex kang oc, yiem wuov loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac, sai-gorx mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hoic mv baac ninh mbuo maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo orn-lorqc naaic mv zeiz yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv zeiz ninh mbuo duqv nyei sic, mv baac orn-lorqc naaic yiem Tin-Hungh bun daaih. Mbuo haih maaih nyungc njien-youh oc. Mv daan naaiv nyungc biouv naaiv, mv daan gorngv maaih njien-youh, maaih baengh orn. Baengh orn naaic hnangv dauh mienh oc, baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Maiv gunv yie nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, yiem nyei lingh wuonh yie haih gorngv gengh longx haic, gengh longx haic. Ninh fiev diuh nzung, fiev diuh nzung nyei mienh oc, ninh nyei auv caux ninh fu'jueiv mbuo nzuonx ndaangc ninh mbuo deic-bung, bieqc jienv nzangv mingh, taux norm dorngx nzangv mbienv ndortv naaic daic nzengc mingh. Ninh ganh bieqc jienv nzangv nzuonx taux naaic, ninh gorngv, meih nyei auv caux meih fu'jueiv daic naaiv. Ninh fiev diuh nzung cuotv daaih. Baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Ninh buatc koiv nyei wuom hnangv nor liouc jienv daaih. Ninh gorngv mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih mv baac ninh nyei hnyouv, ninh nyei lingh wuonh maaih baengh orn nyei, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh maaih baengh orn. Mbuo nyei baengh orn naaic mv zeiz gorngv duqv ga'nyiec cuotv daaih, mv zeiz circumstance, mv zeiz gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic bun mbuo maaih baengh orn. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo buangh zuqc sic, o, yie gengh maaih baengh orn weic zuqc mv maaih baengh orn nor maaih sic aqv. Mv zeiz oc. Mbuo nyei nyungc baengh orn naaiv Singx Lingh bun mbuo maaih daaih, weic zuqc mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv, weic zuqc mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, weic zuqc mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Mv daan naaiv maaih baengh orn hnangv, maaih noic, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic. Mbuo maengc maaih mv deix biouv oc, ziangh mv deix biouv zoux longx nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih mangc duqv cuotv nyei. Zinh ndaangc mbuo zoux nyungc mienh oc, mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo haih zoux longx nyei sic, zoux kuv sic yiem ninh mbuo maengc. Maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, mv daan gorngv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv bun doic. Naaiv benx biouv gorngv taux gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx nyei mienh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv deix yietc zungv naaiv leiz-latc mv haangh. Maaih leiz gorngv mbuo zoux mv deix zungv naaiv horpc Tin-Hungh nyei waac, horpc Tin-Hungh nyei lingc, horpc Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux ziangh biouv gitv naaic, mbuo mangc taux naaic biouv naaic, jienv nyei mbuo maengc oc, biouv naaic cuotv daaih bun ndiangx duqv njang-laangc oc. Zeiz nyei hnangv. Mbuo zuangx biouv mienh, yie longc mingh taux buv nauz biauv, yie buatc zungh biouv aqv, cuotv daaih ngoi yangh nyei, haaix zanc cuotv daaih naaiv gaeqv duqv daaih bun yie nyanc. Nyungc naaiv biouv naaic, nyungc biouv yangh naaic zuov zuov, buatc ndiangx faix gorx lomh nyei camv zuih mv baac cuotv gu'nguaaic daaih ga'sie ninh nyei biouv naaic hlo hlo. Ninh yaac cuotv daaih gengh mangc daaih zoux zuqc ninh nyei wuov, ninh nyei nquaah cuotv haih nauv nyei. Liemh zungh biouv naaic yie gorngv gengh ninh nyei biouv cuotv daaih naaic gengh bun ninh nyei ndiangx gengh maaih njang-laangc gorngv fungc aqv. Weic zuqc ninh nyei biouv naaic aengx taux ninh ndiangx gorngv naaic wangc siangx nyei ndiangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac hnangv nor oc. Se gorngv mbuo ziangh biouv gitv aengx taux bun mbuo nyei maengc aengx taux Tin-Hungh nyei mbuox, bun ninh mbuo duqv njang-laangc gorngv aengx ninh zeiz sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Wuov nyungc naaic biouv naaic yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Singx Lingh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc cuotv daaih ninh mbuo mangc taux hnangv nor. Weic zuqc ndiangx ziangh biouv biux mengh taux ndiangx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo ziangh dongh mv deix biouv nor, dorh jienv doqc taux bun mbuo muangx naaiv cuotv daaih biux mengh taux mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex. Ninh mbuo buatc taux mbuo maengc ninh gorngv dauh mienh naaic zinh ndaangc yie hiuv duqv nyei lorqc. Zinh ndaangc naaic ninh hnangv nor, zinh ndaangc caux yie zoux doic naaic ninh gengh waaic, zoux nyungc ziex nyungc waaic sic. Mv baac yiem ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh nyei maengc gengh yienc. Buatc ninh ganh nyungc nzengc mi'aqv. Naaiv hnangv nor nyei, Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih naaic dongh nyungc aqv oc. Maaih mbiuv nyei, se gorngv mbuo gengh zoux Yesu sai-gorx mienh aah, maaih naaiv mbiuv hnangv nor oc. Mv daan gorngv maaih mbiuv gorngv mbuo zanc-zanc ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo zanc-zanc ziangh jienv Tin-Hungh liemh mbuo nyei maengc gengh ziangh biouv gitv. Ziangh jienv Ziouv fai ziangh biouv nyei yietc nyungc naaic zoux sai-gorx mienh nyei mbiuv oc. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih yietc norm cuqv maiv zuangx njiec ndau huv mingh nor, m'daaih dongh wuov norm cuqv hnangv. Mv baac se gorngv zuangx njiec ndau huv mingh, ziouc cuotv daaih duqv camv aqv. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo, Yesu gorngv yiem waac-meiv naaic, mbuo zoux ndeic mienh zinh ndaangc mbuo zuangx mbiauh mienh oc, dorh norm cuqv mingh hiaamx njiec wuov dauh, taux cuotv yietc zungh mbiauh dorh, m'zungh mbiauh maaih ziex dorv cuotv daaih hlo gorx naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv eix leiz naaiv, mbuo zoux Yesu sai-gorx mienh naaic, oix zuqc daic weic ganh, oix zuqc siev mbuo nyei maengc, siev mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. Ninh hnangv nor nyei, mbuo buatc nyim naaiv mv biopv njiec ndau ninh mv zuqc huv nor, ninh mv haih cuotv daaih naaiv camv. Maaih ziangh jienv oc, ninh gorngv maaih ziangh jienv Ziouv nyei biouv oc, naaic gengh maaih jaax-zinh haic yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv baac mv ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc gengh hniev haic oc. Ging-Sou ninh gorngv, zorngv mv ziangh biouv naaic, mbuo mv benx ninh sai-gorx. Maaih ziangh biouv naaic gengh jienv gorx, mv ziangh biouv naaic gengh hie gorx. Ging-Sou ninh gorngv mv ziangh biouv nyei naaic hnangv nor zoux, zorqv mbuo doqc jienv mingh nor. Yesu ninh gorngv norm waac-meiv naaiv gengh hniev oc. Se gorngv mv ziangh oc, haaix nzungh, haaix diuh, haaix nquaah, ninh gorngv haaix nquaah mv ziangh biouv, ninh da'yietv nyungc ninh gorngv oix zuqc pitv guangc. Ninh gorngv haaix diuh nquaah mv ziangh biouv ninh zuqc pitv guangc. Pitv guangc maaih eix leiz gorngv mv caux jiu tong mi'aqv. Pitv guangc nyei ndiangx naaic, ndiangx naaic corc mbuo pitv guangc naaic ninh daic mi'aqv. Pitv guangc naaic ninh mv ziangh jienv wuov ndiangx. Pitv guangc naaic mv benx wuov ndiangx nyei mi'aqv oc. Corc zuqc pitv guangc mienh mbuo hiuv duqv lorqc, mv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Naaic hnangv nor ninh gorngv haaix zungh mv ziangh biouv nyei mienh, mbuo nyei maengc naaiv mv buatc ziangh biouv oc, zuqc pitv guangc. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, haaix nyungc mv ziangh biouv nor zuqc nqaai mingh. Nqaai mingh naaic mbuo buatc ndortv wangc siangx nyei, mbuo buatc haaix zungh mv pitv guangc oc. Yie mbuo maaih diuh ndiangx naaiv yiem biauv, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc. Mv pitv guangc, ziangh jienv biouv nyei mv baac nquaah ziouc daaih nqaai mi'aqv. Ziangh jienv wuov nyei ndiangx nyei mv baac nquaah nqaai nzengc, ziangh naaic hiuv duqv daic mi'aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc oc. Naaic mv wangc siangx oc, hiuv duqv daic mi'aqv, nquaah naaic. Ninh gorngv mv daan hnangv, zuqc buov. Mv daan gorngv maaih deix pitv guangc, maaih deix zuqc nqaai hnangv oc, mv baac maaih deix zuqc buov. Mbuo buatc hiev jienv oc, zuqc buov naaic mbuo buatc ndortv zingh nyeic. Maaih mv ziangh biouv oc, mbuo buatc taux mv muangx Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv zingh nyeic jauv, mbuo buatc taux doqc Ko^lin^to Sou ninh gorngv maaih deix mienh nor, deix baav ninh mbuo taux tin-dorngh naaic hnangv ninh mbuo zuqc douz buov qui cuotv daaih, biaux cuotv daaih hnangv oc, douz-sioux buov ninh tiux cuotv daaih hnangv oc. Liuz nor ninh mbuo mv maaih haaix nyungc benx bungx sin bungx qiex nyiemv hnangv. Ninh gorngv nyei waac bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oix zuqc siev jienv ganh oc, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan Yesu mingh. Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, Matv^tai Sou 16 zaang 24 yiemc, zoux Yesu sai-gorx nyei mienh oc, mbuo zuqc mbuoqc ninh, oix zuqc muangx ninh, oix zuqc ei ninh, oix zuqc hoqc liuz oix zuqc hnangv nor ei jienv nyei. Jiex daaih naaiv mbuo doqc duqv lauh deix oc, weic zuqc haaix nyungc yie doqc camv norm hoz dauh nyei, weic zuqc oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv maaih deix mienh gorngv sienx Yesu, yie gorngv liuz mv deix waac. Sienx liuz Yesu gorngv liuz mv deix waac naaic, daaih duqv mingh lorh yie mbuo nyei maengc naaic zoux daaih mv ei Tin-Hungh, mv baac gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Yesu ninh ganh gorngv jienv oc, mbuo benx ninh nyei mienh, benx ninh naamh nyouz, benx ninh sai-gorx mienh, mbuo zuqc zanc-zanc zanc dorh ninh nyei waac, zanc jienv ei jienv ninh nyei waac. Mbuo zanc-zanc zuqc hnamv ninh, mbuo zuqc zanc-zanc ziangh jienv ninh, ziangh biouv gitv. Ninh ganh hnangv nor gorngv oc, zoux Yesu sai-gorx mienh naaic, mv daan gorngv mbuo siev mbuo ganh, siev mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh, mbuo ginv hoqc Tin-Hungh waac, ginv ei Tin-Hungh waac hnangv. Zoux Yesu sai-gorx mienh naaic, oix zuqc maaih zorng-zengx. Oix zuqc maaih evidence yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo mv haih sienx liuz Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh mienh nyei. Yie loc gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor, weic zuqc maaih mienh camv gorngv nqa'haav ninh mbuo buangh zuqc Yesu, ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Mbuo hnamv gaax maah, mbuo nyei maengc taux bouc, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie hnangv mienh faaux tei nor. Mbuo biauv mv hiuv duqv haaix hlang, mv baac maaih deix naaic tei an hlang gorngv, maaih dauh mienh ninh gorngv an jienv tei faaux hlang gorngv taux biauv gu'nguaaic, mv baac buatc an jienv faaux taux gu'nguaaic biauv-ngorh mi'aqv oc, liuz buatc tei buangh dorngc mienh nyei biauv mingh. Maaih deix mienh nyei maengc hnangv nor nyei. Taux setv mueiz oc, Ziouv aah, Ziouv aah. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv meih. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc ziangh seix naaic mv maaih haaix nyungc zorng-zengx gorngv mbiuv gorngv ninh mbuo gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo gengh zanc-zanc zanc jienv dorh Tin-Hungh waac daaih zanc jienv hnyouv fai muangx Tin-Hungh waac fai mbuo gengh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh nyei fai, fai zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei fai, fai gorngv mbuo zanc-zanc gengh ziangh jienv Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac fai. Zoux Yesu sai-gorx mienh zuqc maaih zorng-zengx nyei, weic zuqc ninh mbuo zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh mbuo zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac hnamv mienh oc. Corc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, ninh mbuo zanc-zanc ziangh jienv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zuqc ziangh biouv mi'aqv hnangv nor. Nyungc-nyungc jiez gorn yiem Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc kauv mbuo ganh oc. Baulo ninh gorngv, Meih mbuo zuqc kauv mbuo ganh, mbuox Ko^lin^to jiu-baang oc, mbuo zuqc kauv mbuo ganh, mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Maaih camv nyei naaic, maaih mienh mv oix hnangv naaiv gorngv, O, ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac lorz sueih binc naaiv, meih mv oix dorh mingh gorngv taux ninh mbuo, mangc ninh mbuo zoux sic mv hiuv ei Tin-Hungh baac mbuo mv zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, zuqc kauv mbuo ganh, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv, mbuo yaac mv zaah taux ninh mbuo sienx nyei jauv lorqc. Mbuo yaac mv cai taux ninh mbuo sienx nyei jauv lorqc. Mv baac mbuo mbuox taux ninh mbuo gorngv, oix zuqc zaah ganh, oix zuqc kauv mangc gaax ganh gengh sienx Tin-Hungh fai mv sienx. Oix zuqc maaih mv deix zorng-zengx, corc mbuo sienx Tin-Hungh oix zuqc maaih mv nyungc zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc nyei, maaih goiv yienc nyei maengc nyei. Se gorngv mbuo zaah liuz mbuo za'gengh sienx Yesu fai mv sienx naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv, zoux Yesu sai-gorx nyei maengc naaic mv zeiz hungh hec. Mv zeiz hungh hec oc. Maaih deix laaic duqv gorngv liuz mv deix waac duqv mi'aqv. Mv baac benx longx nyei, mv zeiz hungh hec nyei maengc, mv baac benx longx jiex nyei maengc. Se gorngv mv ei jienv Tin-Hungh nyei maengc, gengh benx kouv jiex nyei maengc, aqc jiex nyei maengc. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, naaiv benx Yesu sai-gorx mienh benx buangv nyei maengc, benx a'hneiv nyei maengc, benx longx nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nzuonx mingh zaah gaax mbuo ganh. Mbuo gengh zanc-zanc oc, dorh Tin-Hungh waac daaih zanc jienv mbuo hnyouv fai, zanc-zanc ei Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo zanc-zanc oc, maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei fai? Mbuo yaac hnamv mienh nyei fai? Mbuo zanc-zanc oc, ziangh jienv Tin-Hungh, mbuo yaac ziangh biouv gitv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv hnangv nyei bun mbuo mangc taux, mv baac mbuo haih ginv, mbuo haih zoux nyei. Zoux sai-gorx mbuo buatc, zoux sai-gorx mienh nyei maengc mbuo duqv hoqc liuz. Zoux sai-gorx mienh nyei ginv mbuo duqv hoqc liuz. Ih hnoi mbuo mangc taux zoux sai-gorx mienh nyei zorng-zengx. Buo nyungc zorng-zengx bun mbuo mangc taux oc, mbuo mouz laanh mbuo haih naaic taux mbuo zanc-zanc ei Ziouv nyei waac nyei fai? Mbuo zanc-zanc oc hnamv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo zanc-zanc ziangh jienv Ziouv, ziangh biouv gitv nyei fai? Mv deix buo joux waac naaiv mbuo ganh naaic mbuo ganh, mbuo ganh dau oc. Se gorngv mbuo mv hnangv nor, mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih. Mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih oc, zanc-zanc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, hoqc Tin-Hungh nyei waac liuz ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic mbuo hnamv Tin-Hungh oc, mbuo zuqc hnamv mienh fih hnangv nyei. Naaiv jienv nyei oc, mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc zanc-zanc ziangh jienv Ziouv, mbuo se haih ziangh biouv gitv yiem mbuo nyei maengc. Maaih leiz gorngv mbuo zanc-zanc zuqc bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc, mbuo mv haih zoux lorqc mv deix naaiv. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mv diuh maengc naaiv aqc haic. Yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv mbuo nyei deic-bung naaiv maaih ziex nyungc baeng, ziex nyungc nduov, ziex nyungc nyauv mbuo. Cuotv liuz Singx Lingh dorh jienv mbuo naaic, mbuo gengh mv haih ei Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo gengh zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo jiez sin daaih mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo njormh mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo, norm-norm ziangh hoc bangc kaux Tin-Hungh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor, hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, meih waac gengh mengh gorx, cing gorx, Zaangc Diex. Meih ganh gorngv nyei waac, Yesu ganh gorngv nyei waac. Se gorngv yie mbuo haaix dauh zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, yie mbuo gengh benx meih sai-gorx. Se yie mbuo haaix dauh hnamv meih, Zaangc Diex, yie mbuo benx meih sai-gorx. Se yie mbuo haaix dauh ziangh jienv yiem meih, yie mbuo haaix dauh ziangh biouv gitv, yie mbuo benx meih sai-gorx. Mv zuqc porv mengh gorx hnangv nor gorngv taux, Zaangc Diex. Nduqc nyungc yie mbuo zuqc zoux naaic, yie mbuo zaah gaax yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mangc gaax yie mbuo nyei maengc, yie mbuo examine gaax yie mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax yie mbuo gengh sienx Ziouv fai mv sienx, mangc gaax yie mbuo nyei maengc gengh maaih mv deix biouv ziangh nyei fai, Zaangc Diex, hnangv nor hnangv. Yie mbuo ganh zuqc kauv yie mbuo ganh nyei maengc, zaah yie mbuo ganh nyei maengc, yie mbuo zuqc horpc zuqc hnangv nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih mv nqemh heuc yie mbuo zoux meih sai-gorx. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yiem ziex norm dorngx, maaih ziex nyungc maengc. Yie mbuo maaih deix yiem mienv nyei buoz-ndiev, meih heuc yie mbuo cuotv daaih. Maaih deix yiem zuiz nyei buoz-ndiev, meih njoux yie mbuo cuotv daaih. Zaangc Diex, bun yie mbuo duqv njoux nyei mienh, bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei ziangh yie mbuo nyei maengc weic biux mengh taux meih zoux nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo mv haih winh haaix nyungc en zingh, mv baac yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc haih bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv meih zoux nyei gong gengh jaaix gengh jienv haic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.